Center as in Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na ito mga tugang unya na Miyerkules, Abril 23, 2025. Inian Bareta, alas 12. Asin kami ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagkamyandar sa ordinansa manungod sa Mayon Volcano Natural Park, trekking, ipig suwestyon ni Albay Governor Lagman. Enforcement kan PDEA sin PNP sa kampanya kontra iligal na droga, kaipuhan man giraray kan mga barangay. Sarong tricycle driver sa Daraga Albay gadan matapos magsapar nin saksak sa lawas. PNP Bicol padagos ang pasiguro kang seguridad para sa 2025 elections asin summer vacation. Sa lado nasyonal, pagkasabay kan West Philippine Sea sa Google Maps makakatabang sa pagmidbid kan bilog na kinaban sa Maritime Entitlement kan Philippines o Pilipinas sigun sa Malacanang. PBBM dainaha dit sa pagbagsak kan ratings kaini sa survey. Milling recovery rates kan Paroy maitaas kasunod kan piglansar na Rice Processing System Facility sigun kay Presidente Marcos. Panibagong pagdangog sa pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte, pig-aadalan. Bareta sa ibang nasyon, taguanin mga bala sa Russia suminabog. EJ Obiena preparado na para sa outdoor games. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipinagsesyon ni Albay Governor Grex Lagman sa sangguniang panlalawigan na maamyandaran ang ordinansa manungod sa Mayon Volcano Natural Park trekking. Sigun kay Lagman, kung po pwede taasan ang multa para sa mga masuhay sa ordinansa asin magpautob nin mas istriktong regulasyon para sa ipinagbabawal na mga aktibidad. Ang pahayag ni Governor Lagman, kasunod ka na irehistrong panibagong insidente kan iligal na pagsakat harani sa crater kan Bulkan Mayon. Nasa rong malinaw na pagbalgar sa Provincial Ordinance Number 0023-2016 na may titulong An Ordinance Prescribing Guidelines for Mayon Volcano Natural Park Trekking and Providing Penalties thereof. Sa presente, nasa 5,000 ang penalty para sa mga mapapatunayang nagsuhay sa mga prohibited acts na siringkan no summit climbing, no camping and overnight stay, both in Camp 1 and 2, no smoking, no permit, no climb, no guide, no climb, as in no deviation from approved route. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kaipuhan man giraray kan mga barangay sa kampanya kang iligal na droga, ang enforcement kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA asin Philippine National Police o PNP. Sa ngunyan aktibong marhay ang Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC sa pagmonitor kan presensya kan iligal na droga dahil mandato ini sa inda kan Department of Interior and Local Government o DILG na nagsusumitir nin update sa status kan mga nagagamit nin iligal na droga sa saindang mga jurisdiksyon. Nagluwas sa monitoring kan mga barangay, partikular sa syudad ng Legazpi, nakadakol man giraray ang imbuelto sa iligal na droga, alagad limitado man sana ang saindang papel may kinaraman digdi. Dahilan kaini sa indang hinagad ang tabang kan PDEA asin PNP para magkadarakop ang mga imbuelto sa paggamit asin pagpapalakop nin iligal na droga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gadaan ang sarong tricycle driver sa Banwaan kan Daraga matapos magsapar nin mga tama nin saksak sa lawas. Ang biktima residente kan Purok 3 kan Barangay Kidako.
mantang ang suspetsado na nakadulag residente kan barangay Binitayan kan nasabing banwaan. Ang bagay na ini ang nakonfirmar kan DCGB News kay Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Sigun sa opisyal, nangyari ang insidente alas 2 nin hapon sa Purok 5 sa barangay Binitayan. Napag-araman na may dati ng may dai pagkasinabutan ang biktima asin suspetsado sagkod na nagkahilingan ang duwa kasuudma asin nagkapasuhay na nagresulta sa pananaksak. Na-recover kan mga tauhan kan Daraga PNP ang ginamit na kutsilyo sa residensya kan suspect alagad at large na ini. Sinabi pa ni Azotea na nagko-koordinar man sa pulisya ang pamilya kan suspetsado. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Padagos ang paglibot ni PNP Bicol Director PB General Andre Dizon sa gabos na police station sa rehiyon para masiguro ang kahandaan kan mga kapulisan sa 2025 national and local elections as in summer vacation o SUMVAC. Segun kay RD Dizon, gusto niyang siguraduhon na aktibo ang police visibility, koordinasyon sa mga lokal na gobyerno asin marikas na pagsimbag sa anumang patakot sa seguridad. Tinawaning doon kang opisyal na padagos ang sa indang pagbusol kang the game changer brand of policing. Iyo ini ang maagap, makatawo asin tunay na serbisyong damang-dama. Padagos ang implementasyon kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD kan Department of Labor and Employment o DOLE sa Tabaco City. Kan nakaaging aldaw 120 na mga residentes kan syudad na hali sa San Vicente asin Barangay Santo Cristo ang nagresibi kan sa indang payout o kabayadan sa 10 aldaw na pagtrabaho, partikularmente sa clearing asin pagtanom nin gulayon sa palibot kan Hiraya Manawari Residences asin sa 3 residences. Ang tupad iyo ang saro sa mga programa kan DOLE na tinauan nin exemption kan COMELEC asin tinugutan na ipautob ngunyan na election period. Nagresulta sa traffic congestion ang duwang trucks na nakaparada sa kahalabaan kang tinampokang Purok 1 Barangay Gapo, Daraga, Albay. Sa pakikipag-uron kan DCGB News sa mga residentes, nagkaigwaning problema kasubanggi ang duwang 10-wheeler trucks asin na iparada sa katahawan kan parte kan tinampokang nasabing lugar. Katakod kaini nag-aagrangay nin marhay ang mga biyahero sa sitwasyon sa pagsasabing dapat ining masolusyonan sa lalong madaling panahon. Nahulog sa kamot kan mga otoridad ang sarong lalaki sa ginibong buy-bust operations kan mga tauhan kan Bakakay PNP. Nahahampangon yan sa kasong pagsuhay sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect na taga-barangay Sugod kan nasabing banwaan. Sigun sa impormasyon na nakalap kan DCGB News kay Major Edwin B. Apun na nagkondukta sindan in drug buy-bust operation sa sarong newly identified street-level individual sa Purok 8 kan Barangay Sugod. Sa banwaan kan Bakakay, nakumpiskar ninda sa suspetsado ang tulong sa Shays kan pigtutubudan na shabu na may timbang na kabangang gramo na may pigkakarkulong street value na sobra sa kantidad na 3,000 pesos. Kumpiskado man ang 1,000 pesos na ginamit na buy-bust money sa operasyon. Ang suspect nakatalaan na plantaran in kasong pagsuhay sa RA 9165 sa Piskalya. Nanotaran kang DCGB News ang halabang pila kan tawo sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR, Legazpi City. Ini kasunod kan ipigdistribuer ang ayuda kan DSWD Bicol sa irarom kang asistensya sa kapos ang KITA program o AKAP. Segun sa DSWD, ang mga beneficiaryo digdi ipinararom nin marhay sa assessment hali sa mga barangay para sa tamang proseso. Piglalauman na matatapos ang distribusyon kang asistensya at siya ng alas 5 ning pagkahapon sa nasabing lugar. Nairehistro ang tulong rockfall event sa Bulkan Mayon sa nakalihis na 24 oras. Sa pinaka-ultimong monitoring kang PIVOX, nasa 675 tonelada kada aldaw ang sulfur dioxide flux magpuon kan Abril 21 ngunya na taon. Sa ibong kaini mantinidong nakataas sa alert level 1 sa bulkan. Katakod kaini padagos ang abiso kan PIVOX sa publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone kan Bulkan Mayon.
Nasa 40 degrees Celsius ang heat index sa Legazpi City, Ngunya na Aldao. Sigun sa Pag-asa, dahilan sa nagpapadagos na ang init kan panahon dara kang summer season, konsiderarong danger kategorya ang nasabing heat index. Sinabi kang Pag-asa na ang heat index sa pagultana na 42 degrees Celsius as in 51 degrees Celsius, peligrosong mantang pwede ini magkausa nin tao nin higher risk kang heat-related illnesses, siring kang heat cramps, heat exhaustion as in heat stroke. Katakod ka inipig abisuhan ang publiko na ugalion ang pag-inom ng tubig para malikayan ang dehydration. Mga tugang primerong parte po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal. Ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pai, ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay, parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-uno plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno plus matabang sa imo, may uno plus na kalidad. Mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here.
Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Welcome sa Malacanang ang pagkakasabay kan West Philippine Sea o WPS sa Google Maps. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, na refleksyon kan inisyatibong ini ang naghihiwas na pag-ako sa WPS bilang parte kan teritoryo. Diretso asin jurisdiksyon kan Pilipinas. Susugman ini sa pigtatalaan kan 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS asin sa 2016 South China Sea Arbitral Award na enot ng ginana kan Manila kontra Beijing. Dagdag pa ni Castro na saruman ining ipagpamidbid sa prerogative kan gobyerno na midbidon asin pangaranan ang maritime zones kan nasyon na magpapasulong pa sa pagiging consistent sa paggamit kan International Community o WPS bilang pangaran kaini. Ang National Maritime Council o NCM enot nang siniguro na padagos nindang poprotehiran ang interes asin maritime territory kan Pilipinas. Doon kan Malacanang na ang paglakop kan fake news ang saro sa posibleng dahilan kan pagbaba kan approval asin trust ratings ni President Ferdinand Marcos Jr. Paulito. Tinawanin doon kan Malacanang na ang paglakop kan fake news ang saro sa posibleng dahilan kan pagbaba kan approval asin trust ratings ni President Ferdinand Marcos Jr. Segun kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, ang 2,400 na respondents sa survey kang Pulse Asia bako refleksyon sa sentimiento kan sobra sa 100 million na Pilipino. Dai naghaadit digdi ang presidente asin padagos sana ang pagtatrabaho. Dagdag pa ni Yusek Castro, gusto kang presidente na magpundo na ang paglakop kan fake news. Base sa nasabing survey, nagbaba sa 25% ang approval rating kan presidente kan Marso gikan sa 42% kan Pebrero. Pinanginota ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paglansar kan Rice Processing System 2 facility na may sarong multi-stage rice mill asin apat na recirculating dryers sa Misamis Oriental. Sigun kay Presidente Marcos, biglalauman na mapapaitaas kay ni ang milling recovery rates gikan sa presenteng 55% pasiring sa 58% sagkod 65%. Sa tabang man kan nasabing teknolohiya, mababa ang post-harvest losses kan maabot sa 32,000 metrikong tonelada kada taon na kapareho kan sobra sa 541 milyon pesos na income kan mga paraoma. Dahilan digdi, nagtutubod si PBBM na lalong mapapagayon ang kalidad kan bagas, mapapaitaas ang income kan mga paraoma, asin magiging madali ang produksyon. Siniguro man kan presidente na kada lugar sa nasyon na pamusong rice producing areas magkaigwanin rice processing plant para dain na madifisilan pa na darahon kan mga paraoma an sa indang paroy. Pag-aadala ni Senate Committee on Foreign Relations kung magkondukta pa nin panibagong pagdangog. May kinaaraman sa nangyaring pag-aresto asin pagsuko kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sigun sa impormasyon, naghihirit nin sa rupang public hearing sa mga pag-iriban niyang mga senador dahil dakul pa dapat na masirip asin nagluwas na impormasyon na daipa natatawan nin linaw. Kaibangan na digdi ang impormasyon kang nakaaging taon, kang naglaog sa Pilipinas ang mga tauhan, investigador, abogado asin security experts kang ICC. Siring man sinabi kan senador na gustuhon man niya na maglansarin sa rupang hearing alagad dai niya magigibos sa ngunyan dahil wala siyang maimbitaran na testigo na mataong linaw sa mga nagluwas na impormasyon. Sinabi pa kang na tatansyahon pa kan komite kung may maimbitaran na rescue person asin kung wara malatagunan siya ning findings gikan sa kanakaaging pagdangog. Matrayon po na nakabalik sa nasyon ang BRP Gabriela Silang matapos ang overseas mission kaini. Nakadoong na sa port area Manila ang military ship matapos ang 26 na aldaw na tri-country port visit mission sa Thailand, Malaysia asin Vietnam. Sigon sa Philippine Coast Guard o PCG na enot na nagduman ang barko sa Thailand kan Abril 1, mantang sa Malaysia kan Abril 8, asin sa Vietnam kan Abril 14 hasta 17. Nagatindir ang mga delikado kan PCG na nagkapirang pagtiripon asin kambyohan nin ensayo sa nagkapirang mga nasyon para mapakusog ang interoperability sa kada nasyon.
parte kan nasabing misyon ang pagpakusog kan maritime diplomacy sa irarom kan framework kan ASEAN Coast Guard Forum o ACF. Ipinagbawal na kan liderato kan Quezon City poon kang Abril 21, 2025 ang paggamit ng mga disposable as in single-use plastic o SUP, aro kan plastic bags, styrofoam, PET bottles as in plastic paper cups sa loob kan Quezon City Hall as in iba pang edipisyong sa diri kan syudad. Sa irarom kang Executive Order No. 3 Series of 2025 na pirmado ni Mayor Joy Belmonte na kamauotan kang syudad na bawasan ang basura as in isulong ang paggamit ng mga reusable as in recyclable na kagamitan. Kasunod man kaini kang sa indang Green Public Procurement Ordinance. Dahil ang digdi kaipuan magdaraning sa diring eco bag as in bugtakan ng pagkaon ang mga empleyado. Bawal naman ang disposable cutlery sa loob ng opisina, mantang ang mga bisita pwede pa man giraray gumamit ng take-out containers, alagad daini pwedeng ilaog sa mga edipisyo. Tutugutan pa man giraray ang food deliveries basta eco-friendly ang packaging as in isusuko ang mga bugtakan sa trash o cashback booth. Ang mga vendor as in empleyado na magsuway digdi papatawan ni magkanigong penalidad. Sinabi ni Mayor Belmonte na ang polusyon sa plastic sarong nagiging seryosong krisis. Kaya nanginot ang syudad sa paggibo ng mga pulisya para sa kapalibutan asin pangmahaluyan na solusyon. Bareta sa ibang nasyon, yunugyug din pagsabog ang ammunition depot kan Russia. Sigon sa Defense Ministry Office kan Russia, nangyari ang insidente sa ammunition warehouse sa defense facility sa Western Vladimir Region. Ang nasabing lugar ang pangenot na lugar kung saan pigtatago ang mga armas asin bala kan mga soldados kan Russia. Pigtuturo na kausa ang posibleng saro sa mga bala ang suminabog na iyo ang tuminanyog sa bilog na bodega. Dahilan digdi nagdeklarar ang Krishak District nin state of emergency asin ang mga residente sa kataning na lugar iyo ang sa indang pinag-ebakwar. Sa bareta niya to po sa lado ng sports, nakakondisyon na ang lawas ni Pinoy pole vaulter EJ Obiena para sa sayang nararaning pagsabak sa outdoor games. Sa maabot na Abril 26, mapartisipar ang world number 4 na si Obiena sa Siemens Leg kang Diamond League. Makakalaban kaini ang nagkapirang mga pamilyar na pamaharan arog kina world record holder as in 2024 Paris Olympic gold medalist Armand Duplantis, silver finisher Sam Kendricks as in bronze medalist Emmanuel Caralis. Sigun sa ina ni EJ na si Janet Obiena, na dagos nang narahay ang 6'2" na aki gikan sa iyang back injury. Daina ini naglaban sa 2025 World Athletics Indoor Championships kan Marso para isentro ang kawat sa outdoor. Magigirumduman na nanggana ini sa Taiwan International Pole Vault Championship sa primerong semana kan Abril. Naimbento kan mga eksperto ang Hynap True Rest. Ini sarong personal item na madali na nakakatabang sa mga pasahero na makapag-relax mantang nasa biyahe sa paagi kan complete head support. Kay puwan sa nang ibugtak ang pandok digdi na garo nakaduko kung saan nahahali ang muscle tension mantang nakakabawas man ini sa epekto kan anxiety. Igwaman ini extensive option tanganing ang user o users makapamili kan tamang taas asin anggulo kay ini. Ini ang Hynap True Rest. Para po sa satuyang special story, hali sa pinagsarong tataramo na biyahe asin hilo. May bagong tataramon ngunya na holiday season iyuan biyahilo. Ang pagkakalibong o motion sickness sarong kondisyon na namamatean sa kada pagbiyahe. Sigun sa mga eksperto, ang biyahilo nangyayari kapag bako pareho ang senyales na naresibikan utak hali sa mata asin mga pagmati sa lawas. Ngunya naaldaw Abril 23, kan taong 1850 namundag si George Alfonso Imperial Barlin sa Baao, Camarines Sur. Si Barlin may dakulang ambag sa istorya kan Pilipinas bilang first Filipino bishop na na-consecrate sa Roman Catholic Church. Midbid si George Barlin sa iyang pagiging simple sa buhay, resilience asin marhay na liderato. Nagserbi ini bilang obispo sa Nueva Cáceres magpuon kan 1906 sagkod sa Magadan kan 1909.
Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon na sin kinalap sa DCGB News Base. Mabati lang po akong happy birthday kay Cap Elmer de los Santos of Estanza, Legazpi City. Happy birthday, Cap! Happy birthday man po sa kuyang gwapong pinsan na si Kuya Sam Arcilia, and happy watching to Sir Chadi Velasco hali sa Bernice Resort Hotel, as in kay Ma'am Yantan, good afternoon din po. Sa pangalan kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Matthew Balyaran, as in Miss Shara May Leron, sa lado technical, katuwang tadyan si Sir Ronald Baldo, as in si Mr. Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol, asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Happy- Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, Salamat po. happy lunchtime! Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unya na aldaw, ang trabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.